Hang, payni isaw, hay izaw ku kalecapuan nu niyazu' Sakiw atu pidiputan tu babalaki sa. Itini i Kaliku ya Kiwsinu hananay kami haw sa, tiza kalecapuan. Cacayan tu a mihca sa kami a misalup, a misakapah ku zaya kaytizaan. Ayza kami haw kapah tu sa. Mahicaay na azihaw nu mita. 揭牌！恭喜我們南昌。 Hang, maazih nu katuuday kaytizaay i Nancang hananay a kalecapuan isaw. Ayza buhatan aca, dayhan sa maluman tu isaw ku zaya kalecapuan. Sa uza satu i cungyangay a 6 ku mikuwanay isaw. Sa dayhan sa uza a nipatizengan kami haw sa maluman tu katalawan Sakiw. U 6 kami haw sa izaw ku nipipatayza tu cacay a malebut 600 a mangan a kalisiw isaw. Tu sapiliyawan aca misakapah tu zaya kalecapuan. Saan ayaw kami haw sa tiza tu ku pidiputan babalaki atu katayza anu katuuday sa. 部落祭典，除了照顧老人以外，還有年輕人能夠充分來使用。 Tizaay a tumuk kami haw sa kamu sa. Uyniay a katizaan kami haw sa, naayaw i, naayaw nu tulu a bataan a mihcaan kami haw. U katayzaan nu natawlan a binawlan isaw, kalecapuan anu kailisinan tu kuheni atu kalalikidan. Sa i zikuz kami haw sa paliyunan tu kuni a kapatizengan isaw u amutu tu kiyu uza tu u pikalecapuan tu nu katuuday ayza. Tiya, itini kami a masakero u kalecapuan tu nu binawlan kuniyan, sa ini ku 活動中心 kapah tu. Hang, u ahbal kami haw sa, 1106 a bataan a pihnan sa kami ku zaya i Nancang hananay kalecapuan. Sa katuud isaw ku manamuhay u kalecapuan tiza. Kiyu u zaya Nancang hananay kalecapuan kami haw katuud ku binacadan isaw. Izaw aca ku mahicahicay a kulit nu cidekay isaw. Itiza a maazih ku kalacacay nu itizaay a niyazu'. Kiyu hini sa adasay tu niya kami haw sa naayaw izaw ku yadahay nipazeng itiza i lalabu u piidangan tu, atu piazihan tu ni u cudad, atu piazihan tu imelang, atu kalecapuan, pidiputan babalaki sa ku kamu kiyu. U kapahay ya isaw ku kaitizaan tu zaya a kalecapuan. Itini kami haw hay, malapimacad tu u sakatusa a luma' nu babalaki ku itizaay a azihen sa. Ci Imi ku misakamuay.